Nefes darlığı ya da horlama şikayetiniz var mı? Evet var. Peki bunun için nasıl bir önlem alıyorsunuz? Bir önlem almıyorum şu anda. Burun bandı falan kullandım ama bir işe yaramadı. Bunun için aslında size önerebileceğim bir ürünle geldim karşınıza. No Close burun dilatörü burundaki hava kanallarını açarak sizin daha rahat nefes almanızı sağlıyor. Horlama şikayetiniz varsa bunu da önlüyor aslında. Size ürünü şöyle takdim edeyim. Ne düşünüyorsunuz? Olduğunu düşünüyorum şu an. Nefesinizi açtı değil mi? Evet. Peki ne düşünüyorsunuz? Gerçekten çok iyiymiş. Oğlum harbi çok iyi lan. Nefesimi açtı yani. Ne düşünüyorsunuz? Çok iyi nefes alabiliyorum yani şu an.